Kahekesti tulime teile siia täna rääkima natuke sellest, mida me selle suurema grupiga uurinud oleme. Ja täna on siis teemaks juhendid ja juhendid siis nii gümnaasiumi astmest kui ka juhendid ülikoolist. Ja tegelikult see juhendite uurimine üldse on siis osa ühest meie suuremast projektist, protsessikeskne tekstiloome gümnaasiumis ja ülikoolis, tõenduspõhine teadmus ja praktikad. Meil on seal väga suur ja tore projekti meeskond, kellega koos me uurime siis kirjutamist gümnaasiumis ja ülikoolis ja seda nii tekstide põhjal kui ka näiteks küsitluste abiga. Et kes enne seal postersessioonil ringi vaatas, siis nägite ka ühte postrit, kus just ühest ülikoolis tehtud küsitlusest rääkisime ka. Ja me teeme seda selleks, et saada teada, mis siis neile gümnaasiumiõpilastele ja üliõpilastele ka kirjutamisele raskuseid valmistab. Ja me tahame seda teada selleks, et me saaksime koostada materjale, mis neid päriselt aitaksid selle protsessi jooksul. Ja laiem eesmärk on siis tutvustada protsess kirjutamist ja kaasõppija tagasisidet ja kuidagi siis juurutada seda ka meie gümnaasiumites ja ülikoolides. Ja see kirjutamisprotsess, millele ma siin eelnevalt viitasin, on siis selline protsess, mille jooksul need tekstid sünnivad. Ja see ei ole sirgjooneline, ei alga sellest, et kirjutad sisse juhatuse ja jõuad kohe sinna viimase lauseni välja, vaid see on väga mitmeosaline. See algab teksti kavandamisest ja seal vahepeal on selline... See tekst just kui käib seal ringi, et on erinevad mustandid ja eriti ideaalses variantis on seal vahepeal ka tagasiside. Ja lõpuks, kui selle sisuga on kõik paika saanud, siis jõutakse selle teksti viimistlemise ja esitamiseni. Ja kui me teame, et see on see kirjutamisprotsessi selline mudel, mida meie kuidagi üritame levitada ja ise, mille järgi neid materjale koostame, siis hakkasimegi juhendeid vaatama just selle pilguga, et kuidas seal seda protsessi kujutatakse, kas seda kujutatakse, millised protsessi osad juhenditest välja tulevad. Nii, et me küll triibulise riideid ei pannud, aga me siis virvendame täna vaheldumisi siin ise. Räägiksin siis sellest praktilisest poolest, mis me tegime, et heitsime väikse sellise pilgu siis Eestis avalikult saada olevatesse ülikoolis ja gümnaasiumis kirjalik töid juhendavatesse materjalidesse. Ja siin on siis väike kokkuvõtte näha, et missugune meie andmestik oli, et valisime välja 60 juhendit, 30 gümnaasiumide omi ja 30 ülikoolide omi ja tegime siis seal sellise struktuurianalüüsi, et missugused proportsioonid seal mingisugusele sisule siis osaks said. Ja meie juhendite hulgas olid, otsustasime ka alguses ära, et võtame avalik-õiguslikud ülikoolid. Saime neid kokku siis 5 kunstiakadeemiast. Me vähemalt ei leidnud ühtegi avalikult üles riputatud vajaliku materjali. Ja riigigümnaasiume, kust materjali oli võimalik saada, oli 17 ja ülejäänud 13 valisime siis juhuslikult, et nad kataksid ikkagi enam vähem selle väikse Eestimaa ära. Et vaatakski nüüd seda siis pilti, mis iseloomustab siis seda geograafilist pilti, kust me materjali saime, et on näha, et loomulikult Tartu ja Tallinna ümbrus, linnad ise ja nende ümbrus on ilusti esindatud, aga siis on ka saared, on seal Ida-Eesti, Põhjarannikult natukene, Kagu-Eesti ja nii edasi keskelt ka muidugi siis, et sinnad on siis kohaliku omavalitsuse ja täpsusega ära näidatud. Ja kui nüüd tulemustest rääkida, et siis praegu see on nüüd gümnaasiumid ja ülikoolid eritlemata, et kõik ühes potis koos. Ja mida me siis näeme? Et meid huvitasid eelkõige enam vähem sellised komponendid, mis neile näidatud sellel protsesskirjutamise joonisel juba olid. Ja võib-olla siis natuke veel ühesõnaga kõik see, mis ei puudutanud vormistamist või siis mingisuguseid organisatoorseid külgi. Ja mida me nägime, oli see, et väga hästi on esindatud töö ülesehituse küsimused juhendites, et see oli vähemalt mainitud kõikides juhendites ja sellises vaeslapse osas siis on töö kavandamine, et kui me nüüd võrdleme seda protsesskirjutamise skeemiga, et siis skeemil tegelikult ju sellest kõik algab.
Ja siin parempoolsel pirukal on siis näha, et meie siis selliseks mõõteühikuks oli lehekülg, et sisulist osa puudutavate lehekülgede osakaal siis kogu materjalis kokku oli umbes 22%, et kõik muu siis rääkis muudest teemadest juhendites. Ja kui nüüd natukene võrrelda gümnaasiume ja ülikoole, siis on ikka need osakaalud teemade lõikes on enam-vähem samasugused, aga natuke me näeme, et gümnaasiumides ollakse siiski veidi põhjalikumad. See tähendab, et neid teemasid nii-öelda tükkides puudutatakse sagedamini. Ja kui nüüd parempoolselt graafikult on siis näha ka see osakaal, seal mahuline osakaal, siis on ta enam-vähem ikkagi seal 22% juures mõlemas kõrgkooli astmes. Aga nüüd ma olen siis neljale sõna tagasi. Me natuke lähemalt siis kommenteerime mõnda neist rühmadest, et mida me seal vaatasime ka. Ja no esimene on ülesehitus lihtsalt sellepärast, et absoluutselt kõigis juhendites midagi selle ülesehituse kohta öeldi. Aga nagu siit slaidilt ja neist näidetest on ka näha, siis see kui palju ja mida öeldakse ikkagi erineb. Et see ülemine näide on siis ühest ülikooli juhendist, kus piisas ühest lausest, millega öeldi ära, et sellel lõputööl on sellised osad ja nii on, aga on teisi juhendeid, kus lisaks nende osade mainimisele siis päriselt ka kirjeldatakse ja selgitatakse, et olgu, et on sissejuhatus, mis need teemad on, mis selles sissejuhatuses olema peaksid ja millega arvestada võiks sissejuhatust kirjutades. Et nagu siit on ka näha, no võib-olla seal tagant ei ole tegelikult hästi näha, aga et selle sisukorra põhjal lihtsalt siis töö ülesehitusel oli pühendatud 4 lehekülge selles juhendis, kus siis täpselt kõik need asjad ära selgitati. No nii, ja nüüd selle vaeslapse juurde, et siis meeldetuletuseks väike graafik ka, et kavandamisest oli siis juttu 14. juhendis ja ülejäänud 46. siis ei olnud sellest juttu või vähemalt mitte sel määral, et me oleksime selle seal suutnud sellise teemana klassifitseerida. Aga ka siin oli tegelikult sama, nagu neile just eelmiselt slaidil rääkis, et oli juhendeid, kus kavandamisest enam vähem nii palju öeldigi, et tööd kirjutades tuleb kõigepealt see kavandada. Aga oli ka paremaid näiteid. Siin on üks gümnaasiumi juhendi väljavõtte, kus ikkagi õpilasele tehakse selgeks, et koostes juhendajaga just sellest siis, ehk siis kavandamisest kõik algab ja soovitatakse ka kõigepealt kirjutada välja märksõnad, ja siis liikuda edasi juba tööstruktuurile. Ja hoiatatakse ka, et või lohutatakse, et töökäigus see kõik muidugi võib ja tohib muutuda. Ja võrdluseks siis üks eeskujulikum ülikooli näide, kus samamoodi juhitakse tähelepanu, et kavandamise protsess on oluline. Ja siin pakutakse siis kaks võimalust, et esiteks üksikult üldisele ehk võib alustada märksõnadest ja liikuda edasi või siis vastupidi, et teha kõigepealt endale valmis tööstruktuur ja siis liikuda sealt edasi detailsemalt. Nüüd need järgmised näited, keel ja stiil, nagu siit graafikult on näha ka, siis sellest räägiti üpris palju, see ei olnud kõige sagedasem teema, aga pigem oli vähe siis neid juhendeid, kus seda üldse ei mainitud. Aga miks me sellest räägime, on see, et selle kategoori all oli kõige huvitavamaid näiteid lihtsalt. Siin te näete siis ühte ülikooli juhendit, kus selle pealkirja lõputöö vormistamise all on hästi lühidalt ära öeldud, et kuidas ülikoolist see tekst peaks lõpuks välja nägema. Laused on lihtsalt üheselt mõistetavalt. Kõik, noh, lihtsalt selline selge väike blokk, rohkem ei olegi vaja öelda keele ja stiili kohta midagi. Samas on teissuguseid näiteid, et näiteks ühes gümnaasiumi juhendis oli eraldi lisa
side- ja mõttekriipsu kasutamise kohta. Et see, et kui kaugele minnakse selles, et selle keele kasutuse kirjeldamisel, see on juhendites väga erinev. Ja see ülemine näide, mis pärineb siis ülikoolist, on tore lihtsalt sellepärast, et siin tuuakse ka näiteid sellest, et millised ei ole siis kohased laused. Ja et üks lause, mis siin siis näiteks toodud on selline, et kellel on õnnestunud röntgeni järjekorras elama jääda, on meeldiv võimalus surra operatsiooni enda järjekorras. Ja siis öeldakse, et selline lause ei ole lõputöös kohane. Tekitas natuke võib-olla seda küsimust, et kas põhineb päris elulisel näitel või et miks see mõte on üldse tulnud, et keegi võiks tahta lõputöös sellise lause kirjutada, aga mine sa tea. Võib-olla on ikkagi päris probleem. Ja muidugi siin samas on teisi selliseid huvitavad, toredaid soovitusi ka, et milliseid sõnu siis kasutada ei tohiks ikkagi enda lõputööd kirjutades. No nii, ja keele ja stiili blokis tavaliselt siis juhendites räägitakse ka isikukasutusest, ehk siis sellest, missuguses isikus oma lõputöö või muu kirjalik töö soovib kirjutada. Ja ilmselt on kõik sellega kokku puutunud, et siin mingisugust üksmeelt Eestis ei valitse. Et lähtutakse ikkagi ühest ja samast, et impersonaalsuse nõue, aga seda tõlgendatakse küllaltki erinevalt. Et väga sage on see, et see võrdsustatakse siis umbisikulise tegumaega või mingisuguste muude ümberütlevate väljenditega, et pea asi, et vältida minavormi. Ja kui me nüüd vaatasime sinna juhendites, et siis siin esimesel või sellel slaidil praegu on gümnaasiumi näited, et ikkagi öeldaksegi selgelt ära, et mina või meie vormi asemel kasutatakse umbisikulist vormi. Aga järgmine siis juba ütleb, et kirjutatakse umbisikulises vormis, aga või siis ka meie ja mina vormiseks juba lubatakse. Ja ütleme, kõige lootustandvan võib-olla on see kolmas blokk siis, et kus ikkagi öeldakse selgesõnaga välja, et impersonaalsus ei tähenda umbisikulise tegumoe kasutamist, et seal on ikkagi vähe teised põhjused taga, aga ütleb siiski, et kolmandas isikus, kasutades siis sõna näiteks autor, ei ole päris hea mõte oma tööd kirjutada. Ja just julgustab kasutama minavormi näiteks seal, kus räägitakse oma uurimistöö siis tegemisest. Aga kui nüüd võrrelda, mis võrrelda, ma olen mõtet, aga näitad siis ülikoolide omast, et tege siin pilt on umbes samasugune, et ikkagi esimene näide ka soovitatav on kasutada neutraalselt kõnepruuki, see tähendab mina vormi asemel autor. Nii jõudsime siis selle autori soovituseni. Nüüd järgmine juhend siis ütleb, et teaduslikus tekstis tuleb kasutada kas umbisikulisest või minavormi ja siis seda läbivalt kogu tekstis või kogu töös, et küllalgi huvitav võib olla lugeda tööd, mis on üleni minavormis. Ja samas siis umbisikulise, siin on kõik see ka meil umbisikulise vormi kasutamisel tuues esile isikliku seisukohta panust, nimetatakse hoopis siis sõna autor või siinkirjutaja. Ja kolmanda isiku vormis siis reegline kasutata, ehk siis siin juba sõnastatakse, et mis sõnastusest tohib kasutada sõna autor ja mis sõnastusest siis sobiv ei ole. Ja siis üks huvitav näide on veel siin all, kus öeldakse, et võib kasutada minavormi ja et mõnikord kasutatakse teadustöödes ka umbisikulist tegumoodi. Võib tekida küsimus, et olgu, et seal juhendites olid need sisulised asjad, aga mis need teised asjad on, millest siis juhendites kirjutatakse, kui need sisulised asjad ei ole. Siin on siis näide ühest ülikooli juhendist ja täpsemalt selle sisukorrast, kus esimesed 53 lehekülge vähemalt on pühendatud töövormistamise nõuetele. Ja okei, siin on natuke teisi asju ka ikka vahepeal, et kuidas kasutada Wordi ja LibreOfficeit ja nii edasi, aga et juhendites räägitakse sellest igatahes palju, kuidas selle asja vormistamine ikkagi käib. Ja 53 lehekülge, et mõni juhend ei olegi pikem kui see, aga seal ikkagi midagi sisulist oli ka selles juhendis. Et ma ühtegi sellist juhendit ei leidnud, kus mitte midagi sisulist öeldud poleks. Lisaks siis on neis juhendites selliseid
ütleme siis formaalsemaid osasid, mis ei ole otseselt seotud selle töö kirjutamisega, ei ole seotud selle töö vormistamisega, vaid näiteks seal kirjeldatakse, et millised on selle töö valmimise protsessis selle kirjutaja ja millised juhendaja rollid. Vahel räägitakse ka sellest, et kui tuleb töö kaitsmine, et mida see endast kujutab. Ja selle kaitsmisega seoses on siin veel eriti hea näide siis ühest ülikooli juhendist, kus see kaitsmise kirjeldus läks edasi sinna maani, et jõudsid akadeemilise riietumistiili kirjeldamiseni. Et meil on, noh, te võite ise lugeda, et milline see stiil siis täpselt on, aga meil on alati palju rõõmu teinud see neljanda punkti siin teise lehekülge algus. Lehekülje alguses näete, et igatahes setu sõlg tüüpi ehteid soovitame siis vältida teil ka edaspidi ettekandeid pidades. Nii, ja nüüd hüppame tagasi selle meie geograafilise ülevaate juurde. Ehk siis siin me oleme natukene täiendanud ja üks meie kolleeg on teinud siin tänuväärset, aga siiski tänamatud tööd, et on lisanud ka nooli. No siia joonte otsa, et kui vabandan, kui siis kõike nüüd ideaalselt näha ei ole, aga mida me tahame selle graafikuga või joonisega öelda, on see, et gümnaasiumid on väga agarad üksteise juhendid kasutama, ehk siis need, noh, nii nagu see võibolla isiku kasutus juhendist juhendisse kandub edasi, nii kandub nii mõnigi teema ühest juhendist teise. Ja need on nüüd ainult need juhendid siis, kes viitavad üksteisele, et loomulikult Tallinnast ja Tartust oli seal mingisuguseid eeskujusid võetud, aga meie siis rõõmuks üllatuseks ja milleks kõigeks muuks veel osutus hästi populaarseks Saaremaa gümnaasiumi juhend, mis tõesti oli ka juhendi moodi juhend. Ja näiteks siis ka Võru juhend oli selline, mida oli kasutatud rohkem kui mõnda teist. Aga nagu ma ütlesin, et osad ilusti viisakalt viitasid, siis oli ka sellised juhendid, mis kasutatud allikatena kellelegi ei viidanud, aga ometi me siis tuvastasime isegi eri programme kasutamata puhtalt visuaalsel teel ja pealiskaudsel lugemisel, et võetakse üle üksteiselt lõikude viisi ikkagi sõna-sõnalt teksti. Et võibolla natukene on pealkirja siin lühendatud, aga siiski ja siin on natukene teksti laotud teisiti. Ei ole, üks hoiab rohkem, ütleme, seda teksti koos, teine lööb erinevateks lõikudeks, aga sisuliselt on ikkagi tegemist ühe sama tekstiga. Ja kõiki neid juhendeid ja kõiki muid asju, mida me enda projekti raames uurime, me teeme ikkagi selleks, et lõpuks aidata kuidagi neid õpilasi siis kas gümnaasiumis või ülikoolis, kes kirjutamisega tegelema peavad, aga võibolla neil on sellised juhendid, kus on ainult 53 lehekülge, kuidas teksti vormistada, aga et kuidas see tekst valmis saab, sellest nagu eriti midagi ei räägita. Nii et üks sellised materjale, millega me praegu tegeleme, on lehel teadustekst.ut.ee, selle QR-koodiga jõuab ka sinna. Ja kui me tutvustame seal seda kirjutamisprotsessi, siis see materjal ise on ka veel protsessis ja mõned teemad ei ole sinna veel jõudnud, aga niimoodi järjest me sinna neid asju üles paneme ja kõik need teemad siis keskenduvad tõesti üksnes selle teksti loomisele ja sellele protsessile seal taga, et neid vormistamisjuhendeid on juba piisavalt küll. Ja mis on eriti tore selle materjali puhul on see, et suur osa selle autoritest on ise üliõpilased. Nad on kas äsja kirjutanud mõnda sellist lõputööd või nad parasjagu teevad seda, mis tähendab, et neil on ka endal see kogemus olemas, et millest nemad puudust tunnevad selles kirjutamisprotsessis või millist abin nemad oleksid tahtnud saada selle ajal, kui nad selle kirjutamisega tegelesid. Ja kui me ütlesime siin enne ka, et üks selline teema, millest kõige vähem räägitakse, on kavandamine, siis meie materjalis on üpris selline pikk ja sisukas peatükk erinevate alateemadega, nii et seda soovitame lugema minna. Ja kuigi praegu see materjal on koostatud siis nii, et see on suunatud neile, kes hetkel kirjutavad bakalaureuse või magistritööd, siis me järjest täiendame seda ja me usume, et ühel hetkel sellest on abi ka kõik võimalike teiste tekstide kirjutamisel ülikoolis ja miks ka mitte siis gümnaasiumis. Ja noh, lõpetuseks siis sellest blokist, et kuidas neid akadeemilisi ettekandeid pidada. Aitäh!
Aitäh! Tuleb tunnistada, et kirjutan minagi vahepeal akadeemilisi tekste ja ei tegele kavandamisega, nii et võib-olla peaksin pöörduma bakalaureuse tudengitele mõeldud abivahendi poole. Väga äge asi. Ja kas on tekkinud küsimusi? Nii, tere, aitäh. Väga huvitav ettekanne oli, aga minu küsimus on see, et mis te arvate, miks üksteiselt siis maha kopeeritakse neid juhiseid? No vahel võib põhjus olla lihtsalt see, et kellelgi on väga hea juhend olnud, aga seal on huvitav on selle juures see, et on raske ka neid jälgi ajada, et kui tundub, et oo, et kahes töös on väga sarnaselt kirjutatud see, aga kui ja noh, meie materjal oli ju ka piiratud, seal oli ainult siis 30 gümnaasiumi juhendit ja meie leidsime juba sealt kaks tükki, mis olid nagu üks ühele vastavuses, aga kui korraks näiteks googeldada seda sama lõiku, siis tuleb veel viis juhendit välja, et me lihtsalt ei ole neid kõiki uurinud, et ei tea jah, et kust see algus on saanud, aga kuidagi nad levivad nii jah. Ja kindlasti on ka mingisugused oma võrgustikud, kus uus suhu levib või siis me ei saa ju kunagi välistada ka mingisuguseid soovitusi, et vaadake Saaremaa juhendid, see on väga hea ja siis tõesti on leitud, et on väga hea ja sealt siis võetud ideid. Jah, palun. Jah, aitäh. Mul on natuke seotud küsimus, aga ühesõnaga, et kas neid juhendeid peab lõppkokkuvõttes nii palju olema, mis teie arvamus on, et kirjutame siis ühe juhendi, et noh, gümnaasiumis peavad kõik tegema seda uurimispraktilist tööd, eks ole, teeme siis nagu Helena on ka viidanud erinevates ettekannetes, et doktorandid tahavad ka, et oleks üle riigi mingid ühtsed kokkulepet olemas selle kohta, mida võib ja mida ei või kirjutada, et äkki siis oleks mõistlik teha ka õpilaste ja üliõpilaste jaoks need juhendid niimoodi sentraalselt või mis te arvate sellest? Tundub hästi ratsionaalne. Ma oleks täiesti poolt, et on mingisugune üks ideaalne juhend, aga kunagi ei oska öelda, et võib-olla seal on ka mingid organisatoorsed nõuded, et mingisuguse aine või asja raames peab olema ikkagi iga ühel oma juhend, mis on direktori käskirjaga kinnitatud ja tempel all ja allkiri ka veel kuskil. Et seal võib ka mingisugune selline täitsa põhjus olla, miks on neid niimoodi nagu seeni. Ja. Ja küsin, et kas, noh, tean nagu ülikoolides on, eks ju, distsipliinidel on hästi erinevad kohati need juhendid, et kas keskkoolidel on ikkagi üldiselt mingisugune, vähemalt ühe kooli sees on mingi üks juhend või siis on ka oma, et matemaatikas tuleb nii teha ja eesti keeles teisiti? No neil üldiselt on ikkagi üks juhend, seal võib olla mingisuguseid alapeatükke, kus räägitakse, et millised on üldse kõik võimalikud kirjalikud tööd, mida gümnaasiumis kirjutatakse, aga jah. Kõik need on ühte juhendisse koondatud. Kristal oli küsimus. Aitäh. Ma saan aru, et need juhendid olid peamiselt selle jaoks, kui sina ise kirjutad praegu seda kirjalikku tööd. Aga ma olen täheldanud ülikooli näitel, et sageli tegelikult osa sisulisi aspekte on peidetud kas ettekande tegemise juhendisse või retsensendi juhendisse. Et kas te, ma saan aru, et praegu see hetkel otseselt ei uurinud, aga mis on teie hinnang, kui palju võiks tegelikult olla just selliseid sisulisi soovitusi, millest ka kirjutajal on abi, mis on tegelikult kusagil retsensendi juhendis? Ma läheks isegi kaugemale sellest retsensendi juhendamise ja ikkagi jah, see on see sama tabel, eks ju, et tööhindamise juhend, et seal on kõik need punktikesed isegi mitte täis lausetena toodud ja tegelikult on küll üliõpiline peab seda detektiivitööd tegema sealt tegema oma järeldused, mida tema töölt oodatakse, et jah, see ongi see, mida me tahame öelda, et need asjad peaksid olema kuskil sõltumata sellest, et ilmselt on nad kõik kuskil etapis läbivad akadeemilise kirjutamise ainet võib-olla, aga siiski ka sellist, mis üliõpilane saab kätte võtta ise näpuga järga ajata ja vaadata, kuidas see asi teoreetiliselt vähemalt võiks olla ideaalne, et selline materjal on kindlasti puudu. Aitäh teile!